thot NSCK Risim ke or akimi klempar asong keklang tupen bang kethom atum police arideng kachingnang. Karbi Anglong Raikom Saikia tum Paipai niphai ingkora kethom pen ingkora pli arni nini apharman Diphu lapen Deithor avaikang ajo operation asai klemponsi pini Paipai niphai ingkora pli arni non akimi keklang pon NSCK mate National Socialist Council for Karbi Longri pu klempar asong bang kethom abang puatum Raikom Saikia tum kinep kang lang pono. Kachingnang check bang kethom atum pan NSCK Ameiphu Bapuran Singner arong Deithor lapen Dimbeshar Saikia sopo Pabitra Saikia Teron Diphu Pachayat Colony arong Biren Tokbi asopo Rahul Tokbi lapen Deithor Sarthe Engti arong Lorence Engti sopo David Engti pusi bang kethom atum panta Bokajan SDPO limpen aphelpon. Latumari dengpen pistol bongthom magazine bongthom amukeng nun korais longpon. Dabang so kangnang ponahut SSC Ameiphu Pabitra Saikia Teron apanke Raikom Saikia ahili amuk keropen ajok areng ahu sonang. Sitame Raikom Saikia tum kesu kelang pantura Diphu Medical College along selangpon bomlo pusi Bokajan SDPO limpen hirang kiapan desa nampani. Colony pen, Arni Engti report Engti Betna.